Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Mi kier sa mi bisa bosan ainda felis aña. Laga no mi desea bosan un felis aña, tur kos bon pa 2026, ke aña ki nos lo tin programanan mas mihó ke esnan den pasado, anke ku mi sa ku tur bosan gusta, pero nos lo bai hasi nos máksimo esfuerso i semper kòrda ku kualke informashon ku bosan tin, idea ku bosan tin pa programa, mand'é pa mi, valeska at extra punt cw. Pero bon bini na esaki, awe nos ta papia ku Aaron Dorant. Mi ta kòrda nos a entrevistá Aaron Dorant mas kasi un dos aña pasá. Aaron Dorant ta mi yu. Dikon mi ta entrevist'é? Mas o ménos dos aña pasá mi a papia kuné riba su baimentu Hulanda. Aaron ta autista i Aaron a kaba IBB, anto Aaron a bai studia arte na Hulanda. Tabata e proseso pa laga lòs tabata hopi difísil. Mi no ta kere pa Aaron, pero pa mi sí. Pasobra mi a kustumbrá hopi kuné, pero tabata un proseso hopi bunita, anto mi ta ke Invita Erna trobe p'esei e ta kinan awe pa nos papia kuné. Ea e mes ta konta kiko la hasi na Hulanda den esun aña i mei ke ta bayendo skol einan ku ta Willem de Kooning Academy ku ta skol di arte na Blaak Rotterdam. Erna bon bini. Bai. Ah? Erna ta gusta hari, lo bo sa mi wak Erna hari bastante. Erna bon bini den programa serka mi. Mi ta kere prome ku e programa aki m'a pasa ku Erna tur di preguntanan. So manera m'a bisa bosan Erna ta autista ke mi tin ku prepar'é. I Erna despues di un aña i mei ku m'a entrevista bo bia pasá huntu ku Tirso Martha b'a yega Hulanda, b'a bai bo skol. Kon a bai? Konta mi kon a bai, ki bo a hasi, kon bo ta sinti bo? Sí, dus ora mi a yega a tuma un tiki pa mi kustumba. Tabata tin mester di un tiki yudansa for di mi mama plus ku otro hendenan ku pa mi sa kiko mi tin ku kumpra, kua kon mi tin ku manage mi sèn, anto kon mi tin ku usa e transportashon di Hulanda. Anto skol ki kosnan ei? Anto kua di nan a bai mas fásil? Kua di nan bo a logra hasi mas fásil? Kon bo ta atendé ku sèn, e parti di transporte públiko ku e openbaar vervoer ku ta OV, e parti skol, kua ta esun ku bo a logra hasi mas lié, mas fásil? Esun ku mi a hasi mas lié, mas fásil, mi lo bisa Acostumbrando cu mi cu mi camber, ma Bo m'a camber? logra esey mas lie. E segun mi e di dos cu m'a logra mesun lie, pero no mesun lie, tabata cu transportacion. A tuma mi un rato pa mi custumbra cune 100% dor cu tin cu usa app pa bo wak kico bo tin cu bay, plus bo tin cu paga tino riba Kua sign ta bisa kiko of kua no of kua problema lo pasa ki kos ei. Pero ba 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 imagina bo mes ku semper nos a biba huntu, ami ku bo semper a biba den kas huntu, tambe guia bo, Aaron hasi esaki hasi esaya, bo bo tabata bo so. Ba imagina bo ku tòg lo a bai basta fásil? Sí, mi men mi a kustumá kaba basta ratu keda na kas mi so. Dor ku. Ay jo hende sa como ta keda casa so. Pero si. Si, pero mi men ta como con ami no ta ami no ta un hende ku ta sali kas hopi. Mi ta kustumbrá di keda kas mi so anto si m'a pensa ku antes ta manda un bida ku lo fit ku mi kasi. O uniko kos ku no a ku no a fit 100% ta e tabata e weather. E friu. E friu. Hopi friu. Muchu friu. Si, si ainda bo tin ku kustumbrá antigua kuné. Si, si. Si. Aaron, laga nos tòg esei ta un kos ku mi kier a puntra bo fo'i kuminsamentu, bo ta autista. Konta mi algu di bo mes. Kiko bo por kuné, kiko bo no por kuné, kiko ta iritá bo? E kosnan ku mi por kuné, mi, òf mi por kuminsá ku ki mi no por kuné, mi no por ku multitask, ku mi no por hasi basta kos at the same time. Dus mi no por mi no por manage tur los kos importante mes ora. Pa mi mester un momento pa mi por procesa kiko mi tin ku hasi of plania keseinan pa mi por focus basta ok depende ku Kon hopi interes ku mi tin, pero tòg mi tin ku focus hasta ku si mi no tin interes. Pero si mi por bisa confidently ku mi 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 biggest flaw ta ku mi no por manage hopi kos at the same time. Mane esei dikon ku mi no ta trahando trabou awoki. Ah, bo no ta traha na Hulanda? No. Si. Paso komo studiante pa bo logra kumpli ku tur bo kosnan hopi bia bo tin ku hasi un job huntu ku bo Si, kasi skol. tur e muchanan den mi klasnan ta ta nan tin sea un òf dos trabou nan ta traha. Tin bia nan no por ni bin skol dor ku nan tin ku purba di hasi trabou promé ku nan bin klas. Si. Ta ègt hopi rough Si, pa nan. pa nan. Si, pero abo no por ke si. No, mi a danki ku Mane, basicamente mi por bisa cu mi autismo ta mane un blessing y un curse. Un un blessing pasobra tin tin sistema na Hulanda cu cu lo haci cos di mas facil pa bo si bo ta mucha autista. Mane por ehempel nan por nan tin un sistema cu ta pone cu mi no mester tecnicamente traha awoki tanten mi ta bayendo scol. Pero e curse ta cu mi me cu mi mes cu mi tabata mester e e sistema ey den e first place. Door cu mi no por focus facil mi lo bira mucho di stress cu tur cosnan cu mi tin haci. Pero awor como ta hacié na school? Paso mi sa cu hopi bia bo no por cu hopi bochincha, e concentracion no tur bia bo por cune. Con bo a logra tog na school di adapta bo mes? Di adaptá na mi skol, m'a adaptá basta basta oke. Mi tabata tin un par di par di regla nobo ku mi ta tin kustumbrá mane pasobra na e skol akinan nos ta tin atelier, nos mes lugá ku nos por bai sinta pa nos por traha, pero na skolnan aki bo no tin òf esun ku ami ta den bo no tin lugá ku bo bai traha ku ta spesifikamente di bo. Entonces henter di mayoria bia bo tin ku buska lugánan pa bo mes bai sinta traha. Pero mi a kuminsá figure esei out ora mi a kuminsá traha amigu nobo òf sa unda Ah, mi. bo tin amigu nobo? Sí. Ok. Mi a traha amigu nobo dor di mi amigunan bieu ku ta na e skol basikamente. Dus esei tambe mi ta hopi glad ku ku mi amigunan bieu t'ei ku yuda mi Traha amigu nobo basicamente. Sí, korekto. Pero e skol mes, kon nan a deal ku bo outismo? Nan a deal ku ne basta bon. Sikiera nan a laga e otro tanchi ku tin nan sa ku ah mi tin mi tin outismo e rei bo bo mester ta aware ku un par di mi limitations. Pero mane nan no ta bai kambia e les spesifikamente pa mi, sikiera nan lo bai duna mi djis un tiki mas atenshon. Puntra mi si m'a komprende tur kos si òf no, basikamente. Bo ta sinti, siendo na Hulanda, bo ta un yu Kòrsou, bo ta sinti ku bo ta wòrdu tratá igual ku, por ehèmpel, e hulandes mes, e makamba mes? Mi lo bisa, mi ta sinti, mi ta pensa ku e experience ei ta varia pa hende pa hende, pero mi ta pensa por ta mi ta sinti basta. Sí, mi ta sinti basta equal. Mi ta sinti mane un par nan ta trata mi basta mesun ku ku tur otro hendenan. Sí. Ta un ta un òf dos bia so mi a topa e hendenan ku tabata papia kos straño òf hasi kon papia malu. Nan ta komba deal kuné? Ma kon no a ma kon no atendé ku nan muchu. Mane por ehèmpel ta tin un guy. Ta tin un guy cu tabata con rude ora mi ta bay cumpra cos na un lugar ma con ma con no engage cu ne hopi ma con laga haci su cos en ami ta haci di mi cos. Pa riba bo ta hopi hende nan straño tambe generalmente den Rotterdam hende cu ta cu ta purba di purba di scam bo of hende cu ta haciendo con cos straño. Sí. Konta mi algu di bo skol mes. Konta mi di bo studi, no bo skol, bo studi. Konta mi ki bo studi ta. Mi studi ta mi skol mes, e si mane mi ta bai na skol di arte, dus mi ta siñando kua kua kiko ku ta ku nan ta nan ta presenta nos, kua tipo di skills, ta wak mi ta den mi di dos aña. Bo a pasa bo prome aña kaba ke mi ba ba hal bo propedeuse. Si, E tabata un tiki stress den prome pasobra tin bia e manera nan ta hasi les ta ta un tiki vague, nan no ta splika tur kos shen shen. Par di kos no ta full organized, pero mi tio bieu di e skol bieu ku mi ta bai bisa mi esei ta kasi tur skol di arte. Asina nan ta. Si, pero si par di bia no tiki stress, pero par di bia e ta bai bon. E di dos aña aki tabata specialmente hopi stress ku hopi kos. Mane kòrda ku mi a bisa ku mi no por ku multitasking, awor ate ta yegando atrobe. Pasobra nan ta duna nos un, dos, tres, kuater, sinku, seis kos pa hasi. Anto tin bia nos tur, ami ku tur e muchanan den klas ta lubida an. Nos ta tin hasi koko niun di nos ta kòrda. Boso no ta kòrda ki boso tin hasi? No, no. Pero bo ta logra esi? Sí, m'a logra sí. M'a logra, sí, m'a logra sí. Bo a logra sí, sí. Skol di arte ta bai skol bai pinta so? Of bai skol, kontami un tiki, ban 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 kombersa un tiki mas di e parti ei. Ki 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 skol ta? Ki bo studi? So bo ta fine art bo ta, toh? Fine art. Sí, fine art. Ok, kontami ki bo sa ta hasi, bai skol bai pinta of ki No mas? ta pintamentu so, tin tin varios kos ku bo por hasi. Bo por hasi skultura, bo por hasi muzik, bo por hasi kasi kiko bo ke kasi. Mi tin Mi ke pasobra tin diferente departments den e skol mes, tin animation, tin graphic design, tin kua tipo di tur kosnan basikamente. Anto den fine arts bo tin e freedom pa bo por hasi ke bo ta, ke bo ke den e les. Pasobra si bo a bai mane un illustration, ora bo tin hasi e les ku ta over di illustration, pero den fine arts bo por Kua assignment nan duna bo, bo por se bo por pinta pa e assignment of bo por traha un sculptura p'e of bo por hasi un soundscape of un muziek p'e of un gewoon portret p'e e lo bai. Básicamente. Esei ta. Pero bosan ta haña bosan ta haña teoria tambe? Sí. Nos ta haña teoria ku nos tin ku lesa lesa blachi of nan ta manda Nos bai research un par di kos, skibi essays, ke kosnan ku tambe no ta kuminsá struggle hopi kuné dor ku lesamentu ku skibimentu para mi no ta mi strong suit tampoko, pero e ta val mee pa mi. E ta val mee pa bo, si. Wat e ta val mee? Kon ta ki hulandes? E ta No ta shen shen. Mi ta purba aki aya ti papia ku hendenan hulandes, pero e diferensia di e diferensia ku kon hendenan ku ta papia na Hulanda kompara ku nos aki òf pasobra nan ta papia e hulandes hopi casual, anto nos ta papia mayoria bes esun mas kon ta bisa. Como di bisa? E ta otro, esun esun nos ta otro. Sí, pasobra nos ta papia hulandes un mas precies, nan ta papia con casually. Dus bo ta bisa ik ik wil een drinken of ik wil dit of dat, nan ta bisa un ding mas style. Dus bo no por comprende shen por shento kiko nan bisa. Mi ta purba den un cuminsa conversacion den hulandes, pero ora cuminsa papia natural mi ta con bay den ingles. Dan i just Casi tur hende conoce ingles na Hulanda. Bo por manage kesey. Sí. Sí. Aaron, bo tin ba fuera bo a yega Hulanda baña guia tambe. Sí. Pa mi por splica un tiki di esey, fuera Aaron a yega Hulanda como autista, nos a bishita e gemeente di Rotterdam y nan nos a bay, pa colmo e caminda esun cu e mester bay tabata net dilanti di su dilanti di su cas. E proseso a bai asina lié, el a bai asina fásil, pero mi ta bisa tur hende, bai dokumentá, bai ku bo kosnan. Si bo bai ku tur bo dokumentonan, bo ka anda presentá nètjes, ku tur bo, no no yega bo bo mester yudansa kla, bai ku bo kosnan. I asina Aaron a haña yudansa hopi hopi lié. Esei ta di gemeente, bai haña yudansa di gemeente, anto awor aki bo tin yudansa di Yados. Sí. Pasobra gemeente ta temporal. Pa e por pasa over pa bai ègt den un un komo ta bisa un un stichting ku ta ègt guia pa outista. Sí. Konta mi kon e guia Kon e guia ta bisa, ya, ora ami a bin Kòrsou bèk, so mi a keda djis un temporada kòrtiku ku Aaron na Hulanda, despues el a keda bou di guia. Konta mi, e ta bale la pena? E ta e ta worth it? Sí, e nan di di e nan ku ta yuda ku counseling, e nan a yuda mi hopi bon eigenlijk. Tin par di kos ku mi lo a mis òf ku kos ku nan lo a advisá mi ku mi ku a echt yuda basta bon. Spesialmente ku spesialmente ku kosnan ku mi ta struggle basta hopi, dus manera kos di pagamentu di sèn òf ku mail di kosnan ofisial nan ta manda mi. Pasobra tin kos ku mi ta puntra nan kiko e ke men, dus e nan ta yuda splika mi kiko ta basikamente. Ke nan ta yuda i te ainda bo ta un bia pa siman no bo tin bo tin e guia, e counseling. Si, manera pa ser dos or, un of dos or nai pa gewoon ta nos sinta papia ku otro. Santa sinta papia ku otro. Specialmente yuda mi ku buska buska kas. Si awor ki nos ta buskando kas. Awor ki e kos ei ta un stress pero nos ta bay keda kla si. Nos ta buska kas nos ta bay keda kla si. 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 Awor kon bo ta manage bo day by day? Mi sa ku bo ta bo ta hopi estricto pa loke ta bo bo Shopping, kuantu sèn bo mag di gasta? Konta mi tiki desi. Dus kada dia mi ta purba di manage kiko ku ta mi kumpra sikiera pa kos mane groceries. Dus mi a purba di mi a traha un excel ku ta bisa kuantu mi mag di di paga òf kuantu e maksimal mane esei ta 350. Sí. Básicamente, Euro. Sí, euro. Ta e limit di cuanto mi por echt paga pa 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 groceries, básicamente. Ya pa mi no overspend, básicamente. Sí. Anto e ta e ta bai bo ta e sèn ku bo ta gasta ei e ta e ta yega e ta sufisiente pa bo kumpra tur bo kosnan di kuminda pa luna? Sí, mi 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 tin basta sèn pa mi por kumpra pa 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 groceries. Ta gewoon mi ta Tin, pero tin dia nan si ku mi no ta paga tino shen shen, enton mi ta mira ah mi a paga dimas pa pa kuminda. Pero ta ta kon un pa balance ku mi ta purba di keda kuné. Awor Aaron, awor aki bo bo ta den bo di dos aña, bo estu bo studi ta kuater aña. Ora bo kaba e studi aki bo ta bai traha, bo a pensa kaba ki bo ta bai hasi? Ora mi kaba ku e study sei ta kon mi ta bes di figure out te ainda dor ku e mundo di arte no ta mi tin lugarnan pa bo bai traha pero den mundo di arte ta un kos bo tin ku ègt figure out pa bo mes pasobra no ta un lugar ku bo gewoon bai pa bo hasi sèn pasobra no ta ègt un lugar ku ta duna bo dje hopi sèn e ta ègt un lugar ku bo tin ku bai ku passion basikamente. Si arte bo mester tin passion p'e. Si. Sí, esei di kon mayoria di studiantenan mester tin un side job, tan tin nan ta bezig ku nan artenan. Sí. Ke bo tambe ta mira ku bo tambe lo debe hasi un side job na modo papia. Sí, sí, mi ta pensa esei ta inevitable, ku mi tin ku bai hasi un trabou ku mi no tin ègt masha masha feelings pa. Tanten mi ta buskando òf trahando mi otro trabou ku ta di arte. Desde ku bo a kaba IBB te ku awor ki ku bo ta na WDK, Willem de Kooning, e studi awor aki ta loke ku bo a imaginá bo mes? Sí, sí. Pasobra dor ku e skolnan aki nan tabata preparando nos pa kon kiko pa ekspektá. Dus m'a ekspektá kasi kasi kiko nan a splika. Tòg ta tin un par di kos diki diferente mane e atelier ku nos ku nan ku no tin atelier pa nos individualmente dus si nos ta tin ku manage pero kasi tur kos mi a ekspektá mi a eks asta si ku tabata stress mi a ekspektá ku mi lo bai hasi hopi lès mane tres òf seis lès pa pa un luna. Oficina y basicamente. Si. Esta loke cu bo a ba imagina bo mes. Si, si. M'a imagina cu lo bay ta asina aki. Aaron, fo'i chikitu ba m'a lanta bo cu bo sa cu bo ta autista. Ora bo wak awor aki con e proceso a bay na scol, con bo bida ta bayendo. Lo bo tin gana pa no tabata autista? Mm. Esei ta un kop mi no sa, pasobra mi no sa, mi no sa, pasobra mi ta pensa si bo kita, si mi kita e autista mi lo kambia basta ku kon mi ta awoki, mi ta pensa. Pasobra esei di kon autista no ta un kop ku bo por cure, dor ku si bo kita bo ta basikamente kita kiko e persona ta generalmente. Dus. Anto bo gusta manera bo ta? Si. Bo ta bo ta comfortable cu manera bo ta? Si, si. Y mi tin un par di cos cu ta difficult cu mi, pero ta asina mi ta basicamente. Abo por duna guia na otro autistanan? Guia na otro autista? Si. Si bo tin cu guia nan, por ehempel si nan tin cu bin Hulanda, guia, kico nan pa nan por haci? Lo bo por haci cos así? Ah, mane, mi, pasobra ami Mane, mi no ta pensa mi ta ègt bon pa un hende ku ta teach òf òf splika henter di un par di hende, plus mi un tiki stage fright. Dus mi no ta pensa mi ta, por mi lo duna un tips aki aya, pero mi no ta pensa mi ta ègt e hende pa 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 guia basta hopi otro hende ku di autista. Plus pasobra e experiencia di autismo ta varia pa tur muchanan. Sí, sí. Kada un ta diferente. Sí. Pasobra loke si ta importante ta pa nos splica nan, a manera abo ta, no ta necesariamente e otro mucha autista ta mesun cos cu bo. Kada un ta otro, kada un tin nan nan mes habilidadnan, Sí. kada un gusta algo otro. No pasobra abo a logra esaki, esun otro cu ta autista tambe ta bay logr'e. Sí. Na school tambe bay a counseling como autista, Sí, no? sí. De dor nan a bisa, dor nan a bisa e e otro tanchi cu tin nan Kiko ku nan tin ku paga tin no. Kiko ta e kos, por ultimo, ultimo kos ku mi debe puntra bo, kiko ta e kos ku nan a pidi e otro teachernan pa tene kuenta kuné ku bo den klas? Pa pa nan a pis nan a laga nan sa ku si mi keda pasobra ora mi ta hasi les mi ora mi ta sinti mi ta sinti soño ora hendenan ta kon Pa splika kos, pasobra mi no por gewoon keda sinta anto wak un hende splika un kos pa mi. Dus tin bia mi ta gewoon lanta para of move. Dus nan a laga nan sa ku si ami hasi koe e ta normal pa ami por hasi. Ya pa nan no bisa mi sinta bek abou basikamente. Pero plus pa nan por sa ku para bia mi no por mi no por tende basta informashon. Pasobra esei tambe ta struggle kuné, si bo kon papia ku mi splika kos hopi lié, mi lo mi manera bo splika hopi lié kasta basta hopi kos mi lo blank out. Dus mi lo mi no ta kòrda kiko mas bo a bisa mi. Sea di kon pare mi ta bisa ah laga mi kohe mi notes pa mi por skibi kiko bo a splika mi. Dus nan ta puntra pa pa tin pasenshi tambe ku mi. Kenda di hopi pasenshi ku bo. Sí. Bo por bai serka nan i puntra si bo no komprondé un kos, bo ta bai serka nan i puntra. Sí, sí. Nos tin, nos por hasta text nan tambe online. Sí. Bo tin basta amigu na skol ku ta di Kòrsou? Sí. Mayoria di nan ta otro studiantenan, ta mayoria nan bin for e mesun skol. For e mesun skol. Nos tur ta manera tin nos mes network ku nos ta papia ku otro. Nos tin lugá online ku nos ta message otro mustra nos arte ku otro ke kosnan ei. Dus hopi di nan hopi di nos ta na Hulanda. Ok. Kasi yun di mi amigunan ta na Kòrsou mas. Si tur ta na Hulanda. Si. Aaron mi ta kontento di papia ku bo pa mi sa ku bo no a wak e kamera niun bia. Bo tabata aya banda i esei ta Aaron e eye contact esei ta hopi difisil esei won por. E eye contact, si. P'esei mi estudiante por a wak ku Aaron ta wak, e no ta wak e camera, e ta wak aya bandanan. Pero ta asina ta, nos a mi a kustumbrá kuné. Mi a trese Aaron pa e splika su proseso na Hulanda. Pa si bo tin un yu autista, dun'é guia, dun'é hopi guia, paso manera semper mi a bisa den mayoria di mi entrevistanan, what you believe you will achieve. Loke ku bo ta kere den dje bo por logra. No nesesariamente Pasobra e mucha ta autista e tin ku hasi mesun kos ku Aaron, paso kada un mucha ta otro, kada un mucha autista ta otro. Bo tin un mucha autista ku ta ta, Aaron tambe ta toka piano, pero e no ta gust'é, ta hasié pa pa mi tòg, el a toka piano pa mi, e mes ta gusta. Pero el a kore kabai, i el a toka piano, mahinka Aaron, mai. push'é den hopi kos pa desaroy'é, pa desaroy'é, bo sa, pa pa hasié mas sosial. E sofa training na na Rancho Harmonia ta sociale vaardigheidstraining e ta, training, ta hopi bon liu di Aaron, hopi bon. I ta p'esei mes mi a logra ku Aaron na Hulanda, ami por ta trankil na Kòrsou i Aaron na Hulanda i mi sa ku e ta bayendo bon. Den su promé aña el a hasi su propedeuse ku tur su puntonan, manera mester tabata el al, i awor aki ta den su di su di dos aña i awor aki nos a papia kuné, bo sa mes por a wak kon leu Aaron a yega ku su studio. Aaron, danki pa kompartí ku nos un bia mas. Anto mi ta desea bo tur kos bon na Hulanda. Awor aki ora ku e programa ta pasando, Aaron ta na Hulanda kaba. So ta djis un rato el a bin Kòrsou, paso e no ta falta. Si tambe ta un kos, Aaron no a falta ni un dia di skol, ni un, nada nada. Ke men ni pa malu, pa nada, pa nada nada. Si Aaron mester a bai un appointment, un sita ku dòkter, e ta wak p'e bai ora no tin skol. Si tambe ta un kos ku mi ta hopi hopi orguyoso di dje. So, e yuki no a falta ni un dia di skol. E ta p'esei mes el a bin Kòrsou bin pasa fakansi. El a pone regla pa mi, mi ta bin tal dia, anto tal dia mi ta bèk Hulanda, pasobra mi tin ku bai skol. Aaron, danki pa kompartí ku nos. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra. I no lubidá, si bo tambe tin idea ku bo ke kompartí ku nos, laga mi sa na valeska at extra punt cw. Danki i te otro siman.